Dali oseti tu kaj san uspešno? Sose? Šukar dive, šukar rat. Dikhutne ili so šunena amen ano akava minuti, šaj te vakerav, me sum Esma Redžepova, Teodosievska, kotari Makedonija. Oj pučlja ma dali sum uspešno džuvli. Sigurno sum uspešno džuvli. Ka 55 berš giljavav. Giljavav romane gilja, gadžikane gilja. Počminđum te giljavav kad sijum aj sine kotro 11 berš. Ake panda giljavav, panda isi ma but koncertija, dži akana giljađum 23 milja koncertija, jekh tretina kotro odola koncertija sine humanitarno. Jekh šukaripe te kerav e narodoske, dži akana 47 čhaven arakhljam me hem mo profesori Stevo Teodosievski. Oni tane sare bašalen tane po instrumenti hem giljaven. Ake ano Maribor akana isi amen koncerti erat. Isi man jekh baro bahtalipe hem sastipe sa e Romenge, kotro celo sumnal, a posebno kotro Maribor. Sar spremo tu kana ustvari sar e khanči? Pučel ma tani sar spreminav amaro krajinjane. But buti, but gilja pišina, but giljajbe isi amen, kotro tiknipe giljavav. Amaro suno svakoro maksimeskoro te ovol tano, te ovol disavi bari pejačka. Me 55 berša giljavav akana. Isi akana jekh čhaj so liljum, koja šaj te ovol mli javer Esma kera, pali mande, pali mande, te ovol panda jekh Esma. Esma's Band, Eleonora, mislinava kaj ka ovol ma jekh šukar, pali mande jekh džuvli koja ka nasledinol mo giljajbe. Sose čudi tu, taj so isi čudno? Pa, but puti puča pes soske o narodo romano te ladžal te vakerol kaj tane o Rom ili Romani. Mangav jekh apel te kerav sa e Romenge, koj tane Roma, ma te garaven pe kaj tane Roma. Te vakeren kaj tane Roma. I but mangav kotro romane čhave edukacija, so poviše te učinen tane. A so poviše ka džan tane ani škola, pošukar e Romenge sarijenge. Savo radost i će bahtaće? Pa, me bahtalipaske šaj te vakerav ani mi srekja so iklilo jekh Stevo Teodosievski i kerđa jekhe giljavutnja, kotro tikne berša, i ake Esma Redžepova, sar te vakerav, pokloninđa la e celo svetoske. Kerđa bari, bari buti o Stevo Teodosievski, a koj na sine Rom, a pomožinđa jekh romane čhaja te ovol avdive giljavutni. Mangav te vakerav, mi srekja i, mislinav kaj dobinđum najbari, sar te vakerav, lutrija ano sveto so arakhljum e Stevo Teodosievski. Esma, a so misli sar e katare granice? Me mangav te vakerav kaj hič na mangav granice. O Roma na mangen granice. O Roma na mangen nekoj te rodol lenge dokumenti. Čim ka dikhen le kale, roden lendar svako dokumenti, kotar aven, kori džan tane. Na mangav te pučen, mangav te phravljov tane sa o granice, ano celo Balkani i ano celo sveto. Ma te ol granica, či te šaj amaro narodo, soske amaro narodo i tano baro romano kosmopoliti i tane, o Roma sare, mangen te dživdinen tane ano celo sveto. Soske akaja phuv, koj dindi e narodoske ano celo sveto, nae nikaskiri. E phuv tani svakoneskiri. Našti nekoj te vakerol dži akate šaj te dža, a po odori našti te dža. Me mangav te ovol sa phravdo. Či svako narodo te putuinol kote mangol te džal tano. Šaj te phene manđe pe ćiro mišljenje, sar avilan dži ke kava video? Pa dosta sium pendžarutni, odoleske sium ano akava dikhipe. Mislinav kaj kera but šukaripe, na samo e Romenge, celo svetoske. Soske me pored o giljaibe mlo, isto mangav te kerav, nekaske te dav nešto, te pomožinav e narodo, te pomožinav nekaste participacija, te ovol disavi operacija te kerol pe tani. Mislinav kaj sium but šukar sar manuš, i kerdi sium ano akava sveto i mukli sium te pomožinav. Asavke hem.